Producciones JRC, Estudio de Audio y Video Digital, desde Sucre, Bolivia, llevando un mensaje de salvación para toda la humanidad, haciendo campañas de poder y milagros. El ministerio Jesucristo rompe las cadenas presenta Palabra viva y eficaz. Y da vida a su La palabra de Dios es útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Kay Tata Diospaj palabranpi, hermano, parlan de que uj qhari uj warmi atinman, hermano, juchata cometeyta, 60, 76 juchas tarikun, hermano, kay Tata Diospaj palabranpi qhelqesqa. Ah, ¿sabes qué, hermanos? Kay chhika juchas tarikun kay Tata Diospaj palabranpi. Tal vez qan ninki, ashkhaqa, pero pastor, ah, 60, 76 juchas. Uy, ashkha che. Imanasun kunan? Bueno, chay juchamanta pues t'aqasqas kananchis tiyan, si noqanchis munanchis ripuyta chayqa Jesucristowan. Ahora, solamente uj juchitamanta parlarisunchis. Yachakuy Tata Diospaj palabranmanta, qhesachay Cristo Jesusta. Niegay, qhesachay. Cristiana kanki nin, hermana kanki nin, pitaj nin? ¿No ve? Chaywan imata ruwashanki? Rompe cadenasman rinki nin, pitaj nin, pitaj willasunki? Ah, chaywan imata ruwashankiña? Ña negankiña. Manachu Jesusta rikurqanki cuando nerqanki, qan nin kanki Cristo? Qan ninki. Y listo, ch'insitu fariseosqa, ah, entonces paypuni Cristoqa. Entonces cuando qanta nisunku, qan kanki evangélico, qan ninki. Chaywan nishankiña, ah, ma neganchu Diosninta, sut'inchan. Ajinatachu qan kutichinki, hermano, o pantayusqankichu kunankama? La mayoría uyarini chayta, hermanos. La mayoría chayta uyarini. ¿No? A veces, pastor, hamusharqani cultuman, uj pacha uj familia niwan, risqanki rompecadenasman, noqaqa pitaq nin. Ma noqa rinichu. Negan. ¿Sí o no, hermanos? Qhawari, simple cosapi juchallinchej uj juchata. Picausan, hermanos. Ahora sí, yacharikusunchis ari, qhesachay Cristo Jesusta. Niyta munan, hermano, qhesachay Cristo Jesusta, mana uyariytapis munanchu evangeliota. Chay evangelioqa nin Jesucristo. Wakenqa nin, hermano, mancharikuyllawan, hermano, neganku Jesucristota. Ma munankuchu sut'inchayta de que Jesús kasqanta como el único Salvador. Y ajina runaqa kay pachapi. A veces, hermano, convienisojtin ma negay munankichu. Y mana convienisojtinta neganki Cristota. Ama negankichu Cristota. Amén, hermanos. Wakenqa parlayniykinchiswan negankichis, wakenqa piensaspa, wakenqa ruwaykunasninchiswan neganchis Jesucristota. Kinsa clasemanta tiyan. Parlaspa, piensaspa, umana kaj ruwaykunasniykiwan neganki. Chayasunchis chay lugarman, manaraj chaypichu kashanchis. Pero nan qhawarisunchis, a ver, Tata Diospaj palabranta kay Primera Juan, jatun kaj taqaynin 2, juch'uy taqaynintaq 22 hasta 23 ch'inininkama ñawirisaj. Kay jinata nin Tata Diospaj palabran, uyariychej. Pitaj llullari? Pichus nin, Jesusqa mana Diospaj kachamusqan Cristo, nispa, chay runaqa Cristoj contranpi sayarenqa, imaraykuchus Dios Tataqa Dios Churiwan qhesachasqa. Supayqa nin, hermano, supaypaj wawasnin kanku chay runasqa. Pichus Dios Churinta qhesachan, Dios Tatatawan mana ujchanchu nin kasqanta, pichus Churinta Cristo kawsajtawan niegan y Dios Tatawan ujchasqa kasqanta. Ima nishantaj kaypi? Pitaj llullari? Tapukun, pitaj llulla? Pitaj llulla? Tapuriwanchis kayta, ¿quién es mentiroso? Pitaj llulla? Entonces, ama llullakuychu, ladoykipi kajta ni pitaj kaypi chukushan. Diospaj wawanchu, supaypaj wawanchu. Porque Diospaj wawasnenqa ma llullakunkuchu. Supaypa wawasnenqa llullaskanku. Chayrayku kaypi tapurin hermano apóstol, pitaj llullari? Pichus nin, Jesusqa mana Dios kasqanta. Niegan, qhesachan. Ucha, esto está grave, ¿no, hermanos? A veces, hermano, qan trabajakunk empresapi. Chay empresapi a veces Juan, hermano kanki. Mana. Pero radiotata uyarishanki chaypi. Alabanzata uyarishanki. Imajtin uyarishanki, pero el cristiano alabanzasta. Na, no calla uyarishani gustariwan. Takari, takari, mucha, noqatash nayraqapushawan hoy, noqa kani chay. Ajinachu kanchis chaywanri imata nuwashanki? Negashankiña, ¿sí o no, hermanos? Qan kikiyki simiykiwan palaspa negashanki. Wakinkuna colegio ukhupi, universidad ukhupi, o qhatuykichejpi negashankichis. Pi kawsan, hermanos? Mano nini Tata Diospa palabran kay ch'isipi niwashanchis, hermano. Y si noqanchis, hermano, Cristota negasunchis chayqa, entonces nin cometesanchis uj hatun huchata. Así que, hermano, amapuni qanqa qhesachaychu Jesucristota. Ama p'enqakuychu evangelio kasqaykimanta. Marq'arikuyku hermanoykita, marq'arikuykuy, marq'arikuykuy, abrasay, abrasay. Ama p'enqakunachu evangelio kasqanchismanta. Ama p'enqakunachu. Wakinkunaqa imata ruwanku p'enqaywan Bibliatapis. Ah. ¿Y por qué no caminamos así? ¿Por qué llevan en el sobaco? ¿Por qué no caminan así? Hay un sentidito, pues, ¿no? Hay un, hay, hay, hermano, newanganku. En simple cosa, atisasunman, hermano, cometeit ojesorta, Jesucristo ñawpaqanpi. Amén, hermanos, ni uyariwaychis kayta. Sajra supay karqa, hermano, el único llulla. El único que mana munarqachu, hermano, sujetakuyta Tata Diosman. Yachankichis, hermano, pichus karqa llulla, jaqay sajra supay. Maypichus pay tiyakurqa kinsa kaj cielo patapi. Y sutin karqa, hermano, manchay sutin karqa ángel querubines. Lucero de la mañana sutiyuj karqa. ¿Sabes, pay tiyakurqa kinsa kaj cielopi? ¿Sabes, pay, hermano? Ma munarqachu sujetakuyta Diosman. Pay munarqa, hermano, astawan Diosmanta kayta. Y chaypitaj, hermano, ashka angelesta creeykuchisqa. A veces ñuqanchis ajinata creeykuchinku wakin pastores, mana kajkuna predicaspa creeykuchishanku. Ama, hermano, kaykunata umayki muyuchikunkichu. Kay ukhumantapis kanmanraj ajinitasta uyaychaj. Imata ruwasqa chay lucero de la mañana, ashka angelesta umitasninkuta muyuykuchisqa. Noqa kani Dios. Igualito, ¿no ve? Imaynatachus ñuqa llank'aj ripuni, ¿no ve? Chinkapuni, tal vez kinsa killata. Y mayqin kaypi pastor, pastor hermano saqepuwaychis, ñuqa manchapu yanawaystiyan, noqalla kunan obraman kallgurikushani. Y wakin, cierto, hoy pastorqa ripun, payqa kashan kaymantaka, ¿no ve? Ajina pasarqa cielopi. Mucho cuidado kaystusmanta, hermanos. Pi kawsan. Entonces, cuando Tata Dios mana gustarqachu, choqaykuchikamurqa akay kinsa kaj cielomanta, kay pachakama. Y kunan paytaj llulla, y paytaj mana aceptanchu Diospa sutinta, mana aceptanchu diablo Jesucristo sutinta, ma munanchu diabloqa, hermano, Jesuspa sutinta uqharinaykita, ma munanchu Jesusta qhatinaykita, munan payqa llulla kanaykita, neganaykita munan Jesucristota. Chay trabajo diablojtaqa. Pi kawsan sutinman. Ah, entonces, pichus hermano llullakun negan Jesucristotaqa, entonces kanki supaypata wawan. Diospaj wawasninqa mana llullakunkuchu y nitaj negankuchu. Jesucristota. Yachay chayta. Nin kaypi Tata Diospaj palabran. Amén, hermanos. Ahora rikunchis hermano israelitasta, jaqay muro de los lamentos, waqashanku chaypi, paykunaqa suyashanku ya no más, hamunanta hermano chay imachu sutikun Mesías, chay Mesiasqa kashan hermano anticristo, antes que Jesucristo hamunanmanta, kaypichus kashan hermano, chay uj runa tiyaykunqa sutin karqa hermano anticristo, pay hermano chukuykukunqa tiyaykunqa chay kinsa kaj templopi, maypichus hermano jaqay templo karqa hermano Salomonpata thulisqa, chayta construinqanku y chaypitaj hermano tiyaykukunqa y chayta israelita suyashanku. Noqanchisqa mana uj Mesías runatachu suyashanchej, noqanchisqa suyashanchej uj Mesías wañurqa y wañuyta atiparqa, chayta suyashanchis. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Pero simintin, asimintin nispa, aleluya, gloria a Dios. Pueblo que vive, pueblo que alaba. Interesante. Chayrayku kaypi nin hermano Tata Diospaj palabran sut'isituta. ¿Eh? Pichus nin niegan, pichus qhesachan. Kaypi rikunchis hermano kan kinsa sectas, más que todo qhesachanku Diosta, qhesachanku hermano Espíritu Santota, qhesachanku Jesusta. Noqanchis creenanchis tiyan hermano kinsantinpi, amén. Kinsantinpi, Dios Tatapi, Dios Churipi, Dios Santo Espíritu sutinpi. Chay kashan uj iglesia trinitario, chayta niyta munan uj iglesia pentecostal. Pentecostal significa creer en los tres. Amén, hermanos. Sutinman. Entonces nin, pichus nin Dios Churinta qhesachan, Dios Tatawan mana ujchasqachu kasqankuta, eh? Kaypi qhesachan, mana Dios existinchu, mana Jesús jamonqachu. Qantaq ninki, ciertochu, engañashawanchikchu pastor Lucianoqa, wakinqa nin, ofrendata nin ganananraykuchu waqyajawanchis así. Neganki. Hermanos, kay último tiempo, uyariwaychis hermano, kay último tiemposta kawsashanchis hermano, llojsimonqa mundo enterota hermano, nada más apostasía. Palabra apostasía niyta munan hermano, llulla predicadores convence jamonqanku runasta. Porque Satanás mapay kikinchu jamonqa, sajra supayqa, Bibliapi ninchari wakinkunaqa nin mana nacerqankuchu Diospaqpuni, wakinkunaqa nin nacerqanku supaypaqpuni. Y chay runasta utilizanqa Satanás, Bibliata jap'iriykukuspa jamonqa, mashkhasta nin, umasninkuta muyuchinqa y urmachinqa diablo t'ujllanman. Mucho cuidado hermano kaykunamanta. Pi kawsan sutinman. Amén hermanos. Uy, redes sociales peqa imataq, ¿no? Parlanku que mana ofrendanamanta, mana diezmanamanta, hasta palashanku manaña ayunanamanta, manaña oranamanta, hasta vigiliasta mana ruwanamanta. Biblia qujinatataq nin. Entonces, mucho cuidado, iglesia. Amén, hermanos. Mucho cuidado. Pi kawsan. Ama charayku iglesiero kankichu, ama maymanpis rillaychu, ovejaqa corralniyuq. Amén, hermano. Corralniykipi, hermano, sayay. Chaypi tiyapusunki uj michej. Amén, hermanos. Ama puni negankichu ni, ama negador kankichu, ama wasanchador kankichu. A ver, qheshwapi imanintaq, leerillasunpuni qheshwapiñataq, uyarichej. Negay Cristo Jesusta. Imataq kashan, qhesachay Cristo Jesusta. Parlaspa nin hermano ruwaypiqa qhesachanchej Cristo Jesustapis. Jesusqa niwanchej, mayqellanpis qankunamanta p'enqakuwan runakunaj chawpipi chayqa, noqapis tataypaj reinonpi nin p'enqakullasajtaj qanmanta. Qhawarisunchis Tata Diospaj palabranta. Evangelio San Mateo hatun kajta kaynin chunka, huch'uyta kaynintaj kinsa chunka kinsayoj ch'inininta. Chanta sichus pipis runaspaj ñawpaqenpi mana rejsisqanta niwanqa chayqa, noqapis payta mana rejsisajchu, nillataj janaj pachapi kasaj tataypa ñawpaqenpi rejsisqaykichu. T'ajllariku Iglesia de Cristo, ahí está. Pueblo que alaba, a su nombre le damos gloria. Jesucristo. Satanás está piatiparqa. Tukuy negajkuna Jesusta t'ajllarikuychej. Imanin kaypi Tata Dios? Pillapis nin hermano runakunaj ñawpaqenpi. Noqata nin qhesachawan, niwanki que mana rejsiwasqaykita. Imanin Tata Dios? Noqapis kikillantataj ruwasqayki nin Tataypaj ñawpaqenpi. Wakenqa no ve, urmapunkichis, urmapuspataq cultuman rishallankipuni, manaña. Manaña hermanochu kani. Uperia, soncera. Fucha, chay extremokama chayananchis. Por lo menos ma kanmanchu oraripuwaychis ari hermanay waqanmanchu, no? Kutirimusa. Soncera, uperia. Hermano, me astawan peor mal riywan. Totalmente negadores. Abraza hermanoykita, amapuni qanqa hina kankichu. Y Jesús nerqa apóstol Pedrota, Pedro, manaraj gallo kinsata waqasawajtin, qan kinsa kutita negawanki, y wasanchawanki, niwanki mana rejsiwasqaykita. Entonces maypichus kay qhawarispa Tata Diospa palabranta kay San Lucas jatunkaj taqaynin 22, juch'uy taqaynintaj 61 hasta 62 ch'inininkama ñawarisunchej. Chanta Señorqa kutichispa Pedrota qhawarerqa. Pedro, yuyarikunki, Señor kay kasqayta, manaraj gallo waqashajtin, kinsa kutita ninki, que mana rejsiwasqaykita nispa. Jawaman llojsispataj Pedroqa sonqo nanayta nin waqarqa arrepientekorqa. Qhawari hermano, Pedro karqa uj discípulo, uj discípulo apóstol. Y kay Pedro karqa hermanos, Jesucristota manchayta qhatikoj, manchayta sirvej. Manchayta nerqa, Señor, noqa qanta qhatisqayki. Hasta pay nerqa, si wañuna kajtin wañusaj, si carcelman rina kajtin risaj. A veces simiqa parlarqon, ¿eh? Si kunitan kay ukhuma, hermano, policías yaykumunkuman armasninkuwan, trutututun, trututun. Creeni, hermano, maytachus chinkaykuwajchis. Wakenqa niwachis, no, man, noqa cristianochu kani, jamurillarqani, negawajchis. Mejor, hermano, makiykita wichaymu qhari ñawiykita ch'ilmiykuy, kaypi kani, ima negasajchu. Y chayman chayananchis tiyan. Y qankuna rikunkichis, hermano, jaqay China llajtapi prohibido, hermano, predicay por las redes sociales. Vidankuta qoshanku, hermano, evangeliorayku. Paykuna maman charinkuchu, mejor munanku partiyta Cristowan, en vez que hermano negaspa, mama qochaman choqaykukunankuta. Pi kawsan, kay Bolivia suyunchikpi kupansuq libertad. Y como libertad ukhupi kanchis, más negadores parece que somos. Entonces, hermano, ¿sabes qué? Jesús sut'incharqa Pedroman nerqa, Pedro, noqa wañunay tiyan. Y Pedro nerqa, mana, imaynatataq qanta wañuchisunkumani? Imaynatataq qan nima huchata ruwankichu? Imaynatataq qanta wañuchisunqanku? Noqa cruzkama chasaj. Carcelman rina kajtinpis ñoqa risaj. Pedro, uyariway nin, Pedro. May k'achitu parlasqaykeqa, Pedro nin Jesús. Manaraj gallo waqasajtin, Pedro, chantaqa niwanki, kinsa kutita que mana rejsiwasqaykita, wasanchawanki. Ahora, Pedro, maninmanchu karqa, ama yacharqanichu. Ahora, qan como iglesia de Cristo, yachanayki tiyan, a través por la radio, a través por las redes sociales, lluqsimunqa kay predica. Maninkichu jaqay p'unchaypi, ama yacharqanichu, Tata Dios nisonqa, kay waway parlasorqachej, kay waway sut'inchasorqachej, mana wasanchanawaykichejta, qankunata wasanchawarqankichej. Sí o no? Pedro manaña karqachu excusasnin, manaña ninanchu karqa, ma yacharqanichu. Manaraj negashajtin, ña nipurqaña Pedroman Jesús. Maypachachus chay ch'isi jap'ichisqa kanan karqa, hermanos, apakapunku Jesusta. Y Pedrotaj karu karullamanta, hermanos, chaypi uj imillita chimpaykuspa nin, qampis manachu kasharqanki kay runawan? Waj, mana, ima pasasunki? Mana noqa rejsinichu. Primero negan. Uj qhari chimpayku, qampis judía ukhumanta kanki, porque judiosqa palayninku sut'isitu, chantapis ancha sunkhasapa kashanki, porque judiosqa sumaj ch'apusus kanku, sunkhasapas. Chaypipis nin, mana, maldicini chay runata. Ujtawan uj qhari chimpaykam, ma, qampis paykuna ukhuwanpuni karqa, noqa rikurqayki paykunawan purejta. Mana, rejsinichu, maldicini chay runata. Qhawariy. ¿Y cuántas veces ñoqanchista chay pasallawanchejtaj, sí o no, hermanos? Tapurikuykunan, Cheqamantachu kashanchis Jesuspa wawasnin? Ama jamuychu, hermano, qhasilla kaymanqa, hermanos. Ama jamuychu asientota q'oñichejlla. Kay palabrata yachakuspa, hermano, churki kay sayayniykipi. Ama negaychu, ama wasanchaychu Cristota. Amén, hermanos. Ama wasanchaychu. Pero Pedro yuyarikun. Gallota qallarin waqayta. Y Pedro nin, Jesús niwarqa, manaraj gallo waqasaytin kinsa kutita neganayta. Mantanta nin oqharikuspa jawaman lloserqa, mayta waqarerqa, nerqa, Señor, perdonaway, yacharqanki mana wasanchasunayta, perdonaway. Ahora noqa tapukuni, Jesús perdonarqachu? Arí. Cuando Jesús perdonarqa, chaymanta astawanraj Pedrota Jesús utilizarqa. Chayrayku necesitan Tata Dios uj sincero arrepentimientota, hermano, noqanchis ruwananchis. Si kaykama negarqanchis chayqa Cristota. Dispuesto kashan Jesús, hermano, perdonasunanpaj. ¿Por qué? Porque manaraj pay jamunchu, oqharikapunchu iglesianta. Kapusunki uj jatun oportunidad. T'ajllariku iglesia de Cristo. Maytaj chay suk'umpanayki. ¿Dónde está? Ak'achito munakuyniqa Diosta munakuni, pero ruwasqasniykiwanrí negasanki a Cristota. Ah, noqa kaytaqa ma kasuymanchu. Monjachu imataq kani kayta churakuna. Neganki a Tata Diospa nisqanta. Ahí está. Qheshitapichu leeripusqayki. Uyariychis qhawariy qheshwapitaqa kay jinata niripuwanchis. Paykunaqa ninku, Diosta rejsiyku nispa, munakuyku nispa. Ruwaykunasninkuwantaj payta qhesachanku, millay kanku, mana kaj sonqosniyoj kanku, nitaj ima allin kajtapis ruwayta atinkuchu. Fuerte aplausos, ahí está, ahí está. Ah, qheshwapeqa imanintaj qhawariycha, nanasuchunpis qhawariycha. Paykunaqa ninku, Diosta rejsiyku, Diosta munakuyku. Ruwasqasninkuwanrí payta qhesachanku, neganku. Millay, millay kanku, manataj nin kasukunkuchu. Nitaj nin allin kajtaqa ruwayta munankuchu. Sabes cuando warmista nini, warmis imajtintaj chay plusaykichejta kaykama ch'ejtasqata ruwakunkis? Es que chukisakiñas kayku, moda chaya, modaykiwan quedakunki warmi. Y Bibliaqa imanintaj, warmi, ama nin kay q'alapichuykitaqa, ama q'alaykitaqa nin rikuchinkichu qhariman. Chaynejta nin qharitaqa atiwaj qhenchachakuyman urmachiyta. Mashkha kutita warmistapis niykis, ve, sonte kay polleraykichqa moqetumanta uritakama churakuychis. Pero wakenqa, me importan pastor, astawan kay patakama pollera ruwakushankichis. Ichari manachu. Ah. Pi kawsan, hermanos? Ania, noqanchisqa Diosta munakuyku rejsiychis ninchis, pero ruwayninchiswanri, ahí está, neganchis. Ichari manachu, hermanos? Bibliapi imaniwanchista, Bibliapi imanin Tata Diospa palabra, ofrendaykichejta, diezmuykichejta, primer poqoyniykichejta, mayman apaynintaj. Mayman. Chantaqa, Señor, trabajito bendeciriwaypas, Señor. Imaynatataj suwa runaman Tata Dios bendicenqa? Fucha nia. Machaykunasta uyarej chamurqani. Entonces, imamanta ninki Diosta munakuni? Si mana chay pasaje gustasunkichu ofrendamanta, hermano, kay Malaquiasta, llik'irbay, hermano, qhej llik'irbay. Pi kawsan? Sutin? Bibliapi imanintaj? Warmista imanintaj? Warmis, qosaykichejman k'umuykuku sonqo kaychis. Juntashankichejchu. Uy, mejor amaña palasajchu. Esta palabra es fuerte. Chayta sumaqta, hermano, qhelqaykukuy. Y kay ch'isi orakunki kayman hina tukuy pantayniykita kikin Espíritu Santo, hermano, mosqoyniykipi revelasunqa. Te va a revelar de que estás. Y es muy importante, hermanos. Chayrayku, hermano, mashkhas iglesias quedakapunqanku. Iglesias completitos, qallarispa pastormanta, pastoramanta quedakapunqanku. Mashkha pastores, hermano, permitinku iglesia ukhupi, hermanos, chay anatoya sup'inwan chiskitiyaykuyta, chis, kay ukhupita q'aparisaj. Mejor hermano anathuyawan sup'iyarpachikuy por eternidad. Menos gasto kanqa. Manachu aleenki hermano Isaíasta capítulo 12 chaypi ari ay warmis Sionmanta kajkuna chay q'apachanaswan churakunkichej nin ay pikunachus chay aretesta walkhuyukunkichej nin. Manachá kunanqa hermano noqanchis yuyasanchischu 25 de diciembreta. Chayqa idolatría. Nosotros no somos una iglesia idolatría. Mucho cuidado, hermanos, pi kawsan. Sutinman. Pajtataj, hermano, hawa ventanaykimanta chay chipuj, chipuj, chipuj k'anchanas churaykusawaj. Wasiyku ukhupi arbolito. Qhawariy tukuy pikunachus chay diata suyashankichej, tamuspata wawasnin kankichej. Jesuspata wawasnenqa mana kaykunataqa suyanchejchu. Pi kawsan, hermanos? Sutinman. Así que, hermanos, qharis, cambiana. Amén. Ama nillanachu siminchiswan noqa Cristota munakuni, noqa Cristota qhatini, y ruwayninchiswantaj, hermano, neganchis. Cristota k'achituta qhatikushasunman y purishanchistaj khaninakuypi, phiñanakuypi, wasampi parlaspa, mana kajta parlanakuspa, sutichanakuspa, envidianakuspa. Cambien. Amén, hermanos, cambien. Rikuchiy cristiana kasqaykita.